Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 2 tarík February, 2025. Aijjar hóboror surhí. Mog bagi dhayor zulum, Rohingya ókkolore farattún neeli zaibor hókum. NUG toiyari, military hótom goribor. NLD r Daw Aung San Suu Kyi re zelottú eri dibor aros. Mog bagi dhayor kotole am, Budidong cóoror Rohingya zulum. UN or chief or aros, military torfóttún power gossí dibor. Powerful decór aros, military zulum bon goribor. Amerika, Russia toiyari, duniya decór cántire baraibor kucíc. Myanmar Arakan State Mog bagi dhayor torfóttún Mongdo cóoror Ngenchong Gunafara modi 70 ganor uore foijjonto gór asé de, ér bútore 500 uore foijjonto Rohingya táke de hítarare farattú zoldi házina 4 bazar bútore neeli zaibolla hókum goijjé de híyanor fúañti na. Héilla farar modé nolori na, farar modé táke de héilla Rohingya honókiyóre lotá dóile guli mariyéna mari félaiyum buli hoi Mog bagi dhayor torfóttún húciyari diyé de híyanor fúañti na. Muúmikká Arakan State Mongdo cóoror modé asé de Rohingya ókkolottún fara sáriyéna oinno mikká zaibolla hókum goijjé de hálot loiyéna no manedde óile hítarare becá-becí zulum gorí zaibo de héndilla dómki diya de híyanor fúañti na. Mongdo de Budidong cóoror modé asé de Rohingya ókkolottún zanor uore bicí luksán ódde, nizor fara ókkolottún abbaró refugee hálotor modé bona foredde híyanor fúañti na. Hána fina loi, táka loi, biyaram loi bicí duk far buliyó ferecanir sáñte Arkan Times or modé Mongdo de Budidongor torfóttún report goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Bormar decóitta ókkol British UK modé foóñsai de hítara miliyéna military kanunor hélaf horotal goijjé de híyanor fúañti na NUG re hókumot mani zaibolla de Bormar decóittar fúañti sáñt diyéna modot goríbolla buli Bormar decóitta ókkole British hókumotor hañsé dorhás goríyéna horotal gorí abas tuillé de híyanor fúañti na. Myanmar NUG, National Unity Government of Myanmar or toitta president Duwa Lashi La torfóttún héndilla muúmikká NUG r hókumote kanunore larasara gorí muúmikká military loi face to face larái gorí fare de héndilla torika loiyéna ham horos goríbolla de muúmikká NUG re becá-becí takotore baráiyéna military loi hámla gorí Bormar bútore federal de democracy de decóitta kanun boni aibólla buli lagatar modé kucíc gorí zaibolla buli NUG e elan goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla military ttún neeliyéna CDM cámil goijjé de héndilla 14,000 uore foijjonto asé buliyó hoiyé. Yián óiye de NUG British report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris or torfóttún Daw Aung San Suu Kyi re military torfóttún power coup gorí 19 cán mamala loi 33 bosór ziyól maijjé de, ér bútore kessú homaiyéna 27 bosór foijjonto ziyólor mukabela gorá foredde híyanor fúañti na. Daw Aung San Suu Kyi r kessú hom 80 bosór foijjonto boc furaiyé de híyanor fúañti na. Daw Aung San Suu Kyi r biyaramor hálot becá-becí hórafor mukabela gorá foredde híyanor modé nizor fuaye becá-becí ferecanir sáñte Daw Aung San Suu Kyi re zoldi eri di zaibolla buli military councilor hañsé dorhás de duniyar hañsé yó aros goijjé de híyanor fúañti na. Muúmikká endilla kisímor lagatar modé bon gorí raké de óile híbar gar aramiyotor hálot de becá-becí biyaram loi mukabela gorá foredde híyanor fúañti na. Daw Aung San Suu Kyi re honókiyór loi dola óito nododde híyanor fúañti na. Hon zagar modé bon gorí raikké híyano aijjó honó hóbor nofar buliyó nizor fute becá-becí ferecanir sáñte aros goijjé. Yián óiye de BBC report. Myanmar Arakan State Budidong cóoror modé Mog bagi dhayor torfóttún Rohingya ethnic minority r uore lagatar modé kotole am ódde, genocide ódde, rape ódde, sexual harassment goijjé de íbar modé Rohingya héndilla becá-becí kotole am gorí mari félai de híyanor fúañti bekanuni Rohingya ókkolore bon gorí rakí zulum gorédde híyanot aij foijjonto Rohingyar family ókkole honó hóbor tuwai lot nofadde híyanor fúañti. Héndilla military torika loina Mog bagi dháiyo Arakan State Butidongor modé lagatar modé zulum gorédde híyanot Rohingya oboddac óiyore nizor janoré basaibólla buli Bangladec, héndilla ASEANor atarafot dec Malaysia, Indonesia, Thailand doriyar laine zaibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya ókkolore Mog Borma miliyóna zulum gorédde híyanot Rohingya ókkolor becá-becí jan mal ókkol hári zargói. Héndilla Butidong cóoror modé Mog bagi dháiye operation solai de ibát becá-becí Rohingya mari félaiye buliyó héndilla sóbutor sáñte report goijjé. Yián óiye de Butidong report. British UK Prime Minister Starmer hókumotor Foreign Minister torfóttun NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re siyasi dháiyo ókkol bekanuni ziyólor modé bon gorí raikké de híinore zoldi eri di zaibolla de héndilla UN or chief Mister Antonio Guterres or torfóttun decóittar power decóittar hañsé military torfóttun zoldi gosí di zaibolla buli military hañsé UN or torfóttun mozbut torika loi aros goijjé de híyanor fúañti. Héndilla British edde UN or torfóttun muúmikká Bormar bútore democracy de decóittar fúañti abas tuli modot gorí zaibolla de military ye kotole am de zulum de héndilla óiya noiya mamala di bekanuni manúic ókkol bon gorí raikké de híinore honó hosúri sára zoldi eri dibolla de Bormar bútore asé de dhái beggín loi milina decóittar power decóittar hañsé gosái diyóna muúmikká cánti boni aibólla buli UN edde British or torfóttun military re mozbut torika loi dorhás goijjé de híyanor fúañti. British hókumot torfóttun Bormar decóittar fúañti hámicá modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de UN UK report. Myanmar Military Council or torfóttun adama bazi gorí power coup gorí military ye decóittar uore zulum de democracy r uore luksan foóñsai aiyé de híyanor uore nouwan powerful dec miliyóna military re hossór bon diyé de dec ínor nam dóijje de éçe bútore Australia, Canada, European Union, Dhoin Korea, New Zealand, Norway, Switzerland, United Kingdom, British, United States of America, US, ítarar torfóttun miliyóna héndilla democracy torika loi búre boni aiccé de decóitta hókumotore inkar gorí héndilla military ye power coup gorí zulum gorédde híinore zoldi bon goríbolla de insaniyotor hélafor bará zulum gorédde yián oboddac óiye buliyó powerful dece aros goijjé de híyanor fúañti. Muúmikká sóiyi torof democracy boni aibólla buli powerful nouwan dece aros gorér. Héndilla military zulumor zoriya becá-becí millionor uore foijjonto manúic begór de hána fina loi duk far buliyó yiánor uoreyó ferecani zahér goijjé. Yián óiye de US UN report. Amerikar hókumotor noiya President Donald Trump edde Russiar President Putinor loiyóna hotá hoiyé de híbar modé muúmikká Russia edde héndilla Amerika loi taalukot mozbut rakí duniyar decór bútore cánti de héndilla larái ókkol soledde héndilla mamala ínore hól gorí zaibolla de héndilla duniyar decór bútore becá-becí ferecani hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla mamala ínore cántir torof gorí hól gorí zaibolla buli duniyar dece toiyarit loibo de híyanor fúañti. Héndilla fura duniyar bútore ferecani ókkol soledde hínor uoreyó diyan diyóna zaibolla buli Russia edde Amerika toiyarit loibo buliyó Donald Trumpor hókumotor ministry report motafek zana giyé. Aró becá-becí muúmikká mamala ókkolore báfa sinta goríbar asé buliyó hoiyé. Yián óiye de US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.